Ég starfaði lengi á sjó til ársins 2000 og hafði þar á köflu mannaforráð og kynntist þar ýmsu. Ég reri fyrst einn á báti þegar ég var 13 ára á trillu hérna frá Reykjavík og ég var oft einn á sjó að draga netinu og leggja það aftur og það þætti nú ekki góða fréttir í dag. Það var 13 ára ungling á sjó að draga net og leggja það. Svona var þetta tíðrandinn. Pabbi sjómaður, afa mínu sjómenn. Þetta er allt í ættinni. Það sem maður lærir á sjónum, það er náttúrulega þessi samskipti við mannskap og svo að lesa í veðrið. Það sem stendur mest upp úr og ég gleym aldrei, er eitt óveður sem við fórum í gegnum. Það situr rosalega sterkt í minningunni og svo gott að hafa góða stráka í kringum sig, virkilega gott. Þeir sem lesa vel verkin og þarf ekki að segja mönnum til. Það stendur alltaf upp úr. Svo sumarið 2000 þá hætti ég því og fljótlega tengdist ég byggingageiranum og fannst eitthvað spennandi við að draga þessi blessu járn og prófaði það og líkaði það svo sem ágætlega. Maður heyrði að þetta var svona ákvæðisvinna og svona svolítið kapp í mönnum og ég prófaði þetta og hef íglingst í því síðan. Þótt að ég vinni nú ekki í dag þessa handavinnu sjálfur. Maður reynir að fá aðra til að hjálpa sér í þessu. En ég tek það sem að segja stundum röflið og snöflið. Svona að einhverju leyti, sko. Já, í rauninni myndi maður flokkast bæði sem stjórnandi og fyrirtækjarekandi. Ég fékk hérna símtal 2008. Það var spurt framkvæmdastjórann. Já, ég get svarað fyrir það. Það var spurt mannauðsstjórann. Já, ég þekki það eins. Það var spurt launafulltrúann. Já, ég kannast aðeins við það líka. Og svo gjaldkeran. Já, ég er bara með þetta. Hvað er það sem þú ert að spá í? Þá var þetta einhver frá blessuðu bönkunum að fiska eftir upplýsingum og bjóða viðskipti. Þannig að ég var ekki alveg á þessari línu. Ég var alveg opinn fyrir einhverjum svona námskeiðum, einhverju stjórnunarnámskeið, eitthvað í sambandi við samskipti. Af því að það er það sem að rekur sig á alla daga. Og að geta átt góð samskipti og hvað getur maður sagt, að kunna samskipti. Það er kannski hlutaði líka. Hvernig þú kemur fram og hvað þú lest í framkomu annara. Og alla þessar hluti því tengdu og var alveg til í að reyna að sjá þessar hluti öðruvísi. Ástæði þess að ég kom var að þarna var hnykkt á ýmsum, hvað maður segja, vinklum eða aðkomi að svona málum sem að mér hafði bara hreinlega ekki dottið í hug að vera til. Af því að þetta er pakki sem ég er ekkert að spá í. Eitthvað svona dót, nei. Og það hefur nú skeð alltaf því eitt skiptið eftir eitt námskeið og það var búinn að hræra svo mikið í mér að maður labbaði hálfa hring í kringum húsið að maður fattaði hvað bíllinn var, sko. Maður var svo eitthvað svo annað sugar og týndur í þessu, sko. Það kveikti alveg rosalega á manni, sko. Sko, ég sé það með hann Brynjar að hann hefur greinilega gríðarlega gaman af því sem hann er að gera og virðist þekkja málið, sko, algjörlega ofan í kjölinn, sko. Og mér finnst bara virkilega gaman að þessu og nýt þess að hlusta á þetta og aðeins að reyna að hugsa inn í sjálfa sig þetta efni sem hann fer yfir hverju sinni. Ég finn það að ég er aðeins farin að nota svona, ég segi ekki öðruvísi taktík en svona aðeins farin að gera hlutin öðruvísi og vonandi svona á aðeins betri veg. Því ég kom til þess að finna einhverja leiðir til þess að reyna að gera þessi samskipti betri og sterkari að minni hálfu. Og ég held að margir þessi menn í byggingageiranum, þetta gerist, vinnan hún gerist oft svolítið hratt og ákveðið og ég get vel trúað því að vinnuumhverfið sé ekkert ólíkt hjá þessum mönnum mörgum hverjum eins og er á námskeiðinu. Það er ekki tími fyrir eitthvað moð og hnoð. Þetta þarf alltaf að gerast.
Þannig að það er sama eins og Brynjar gerir. Hann keyrir svolítið á þessi námskeið og það er farið svolítið svona greitt í gegnum efnið. Ég held að flest allir getur haft eitthvað gagn af þessu. Ef þeir eru móttækilegir fyrir því að grafa svolítið ofan í sjálfan sig. Þetta er ekkert verið að færa þetta á einhverju silfurfati, menn þarf aðeins að hafa fyrir þessu. Og það er, já, mér líkar þetta ágætlega. Mér finnst það að vera svona dálítið djúpt, sko. Þetta eru alvöru pælingar sem að skilja mann stundum eftir svona, ég ætla ekki að segja í myrkrinu, en kannski svona í ríkinu, sko. Það er búið að fara gegnum hluti og bara, hvað er maður staddur í þessu? Maður sér bara vagninn fara og ég er einhvers veginn týndur í ríkinu, sko. Og maður þarf svona aðeins að átta sig á þessum hlutum, sko. Hvað vorum við að tala um aftur?